Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkanot. Assalamu alaikum warahmatullah. Añárar decóitta bái ókkol bála asón, Allah bála rakók. E decór hálot beci hóraf. E decór zibá Bandarban distriktor MP accíl, íba Fuahali aijja miting goijjé hoór. Moulvibazar goijjé, Fuahali goijjé, arekkán hon farat mazé goijjé hoór. Ó bazi ól, ó decóitta babbái ól, fissá nozaiyó, fukkulor hárit guñça miliyóre 100 dá noóibo hoódde Mog bagi. Fusíngkulor hárit bóle fañs, sát ancto 10,000 óibo. Alhamdulillah, añárar deci báiyainde zuún zalem ólor mukabela gorér, ítarar hálot de onora fúinnon. Zedukkún guruf ól onora asón, fathi gorónde asón, ehóno ettefak ói zon goi ítara. Onoráre ek bosór lóti hotá yián hoót accílam aññí, kissú báiyaindóre dokument uddá diílam. Onora eçé bútore bout báiyainde fúner, zane dokument ókkol dií de. Kánkrasuri, Rangamati, Bandarban, Arkan yián ekkán dec goríbolla ítara forikolfona loiyé. Toi eçé zibá dhoóñr accíl Mog, íte ehón Fuahali aziya, aziyar tarikór mazé miting goijjé, duddur hóbor asé, onora fúnile fúinnon. Beggúnottú hóbor asé. Añárar deci zuún asón, un ettefak zodi ódde óito gile, zedún Arkan Armi aibó aiyók, onora loi nofaribó incállah. Te tolla añára ehón zedún mosóit, modares, morakes ókkol asé, beggún ettefak óiyore Arkanor uzu zodi muk didde óile añára meherbani gorí dec sára noóiyum. Añára etin adde miskin anná noóiyum, ze decót zaiyum zai dhigiri eccór loi faijjum de. E decór uggúa montiri minister añára boni nofaijjum. E decór ekkán sorkari sóori nofaiyum. E decór ekkán añára gola dhoóñr gorí hotá hoi nofaijjum baf ól. Etolla meherbani gorí añárar Arkanor mosoláganoré añára hól nogoillé honikka gorí nodibó. Háta hólop loiyóre daille faijjé de endilla baf bái ókkol etihas nái. Zedún Arusur báiyain ól asón, Islami Mahazor báiyain ól asón, Nobi Husén gurufór báiyain ól asón, onora Arasar báiyain ól asón, onora ektelaf gorónde baf bái ókkol beci onnai. Yiánor mazé Allah naras óibo onorár loi. Arkanor mazé onora gólok mamro. Arkanot eddúrot homor mazé 2 lak maincóre 500 bosór ham gorí fare de endilla lathi cútha di faribó incállah. Hoóidde eçé ek cóbdo misá hotá noóibo. Onora takid gorí soón. Eddúr Allaye milaiyé, Allar fare de. Afganor gán mosola soón onora. Irakor gán soón, Filistinor gán soón. Musolman age mair háibo, foredde zaiyóre zoi óibo incállah. Kamiyab óibo bazi ól. Etolla aziya onora hóbor iín soón, eçé hálot kendilla óiye de aziya eçé. Onora aññí hoóidde eriya. Aziya añárar loi eriya ekkán dhoóñr program óiye aññí. Aññí jumar age lóti iya 9ta 5 minit óiye raitor. E kessú adá gónta age aññí buthúkottú uiththí diya. Toi etolla hoitó saidde, eçé kaf óite dóri óre, musolman óite dóri accíl, hálot beci bitikkorom. Ó bái ól, ehón añárar Arkanor maincóttun ettefak ónor dorhar asé, meherbani gorí óre. Añára e sairgán, tinnán sairgán zaga iínoré ziyán ekkán dec banaibór, yían banaibólla bilkúl añára nodiyúm. Añárar fuain cúaindóre osiyót goijjúm, añára yíanolla thiañ hóros goríyum. Zetón niccác asé totón. Acá gorír añára Arkanor azadir fúl fuçaibólla kucíc goríyum incállah. Yíanor mazé Allaye modot goríbo, ektelaf nogoijjúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.